Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Saudara mahasiswa, kita berjumpa lagi dalam tutorial online untuk mata kuliah pemantapan kemampuan mengajar, ditujukan terutama untuk mahasiswa program studi S1 PG PAUD. Saudara, pada materi keempat ini kita akan membahas tentang praktik mengajar yang sudah Anda lakukan di lapangan pada sepekan yang lalu. Bagaimana? Apakah semuanya sudah melakukan praktik kedua berdasarkan 2 RPH yang sudah dibuat? Jika sudah, mari kita diskusikan hasilnya ya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses untuk kita semua.